เงินคำไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งเติง นับอัปโลกน์ น้อมถวายพ่อแม่ โอ้ น้อมถวายหลวงปู่อีก 1,000 ค่าน้ำมันอีก 100,000 100,000 กับ 20,000 นี่ถวายหลวงปู่ หลวงปู่ก็จะแบ่งปันไปทางประเทศลาวบ้าง จะไปประเทศลาววันที่ 16 ถ้าใครมีความประสงค์จะไปก็ติดต่อทางหลวงพ่อมณี มีรถบัสหลายคัน หรือเสรภูมิ ให้ติดต่อที่จะมีความประสงค์จะไป ไป 16 18 กลับ อัปโลกน์นะ ถวายเป็นสังฆทานแล้ว ญาติโยมลูกหลานเอาไปกินบ่ได้เด้ ข้าวต้มข้าว ฮัลโหล ฮัลโหล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yagghe bhante saṅgho suṇātu. Eso paṭhamabhāgo therassa pāpuṇāti. Avasesā bhāgā amhākaṃ pāpuṇantu, bhikkhū ca sāmaṇerā ca gahaṭṭhā ca yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Sādhu. นี่แปลว่า อัปโลกน์ แจกจ่ายสิ่งของที่มารวมกันที่ถวายไปแล้วว่า Saṅghassa มีแต่ของสงฆ์ เวลาอัปโลกนกรรมเสร็จแล้ว ให้ศีลให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้อง มีความประสงค์อยากจะได้ผลหมากรากไม้หรือสิ่งของต่างๆ อันสมควรแต่ทางโลกก็ หลังจากรับพรแล้วก็เก็บกันตามอัธยาศัย แต่ขอร้องอย่าให้แย่งกัน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kālena sapaññā vadaññū vītamaccharā, kālena dinnaṃ ariyesu ujupaṭiṭṭhādisu, vippasannamanātassa vipulā hoti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā, na tena dakkhiṇā onā, tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto, yattha dinnaṃ mahapphalaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Jayanto bodhiyā mūle Sakkāyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sukhamukhto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te.